warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Jinja Dwi Fatullah dari Prodi Sarjana Terapan Keperawatan dan Profesional. Di sini saya akan membuat video tentang bagaimana cara menangani pasien dalam praktik efektif. Selamat pagi Ibu, saya perawat Jinja yang bertugas pagi hari ini. Di sini saya akan membantu Ibu untuk melakukan praktik efektif. Karena Ibu susah nafas, karena terdapat darah yang susah dikeluarkan. Saya akan melakukan selama 5 menit. Apakah Ibu bersedia, Bu? Boleh diminta untuk Ibu, Bu? Kalau begitu, tindakannya sudah selesai. Nanti saya akan kembali ke ruangan. Apabila ada perlu sesuatu, Ibu boleh pencet. Mari, Bu. Baiklah, itulah hasil video dari saya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.